Surah An-Nisa ayat 1. Untuak a itu kito ulang malam kini? Manusia ko banyak, nikah pandai, babini pandai, balaki pandai, ti ayat ko ndak nyo dalami. Saketek tasingguang, carai. Saketek tasingguang, carai. Saketek tasingguang, carai. Lah tigo kali carai. Lai buliah jo baliak lai? Indak. Kalau mereka dibiarkan bergaul seperti itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, maka negeri ini akan dikutuk oleh Allah. Atu jan mudah-mudah sajo manjatuahan carai. Lai dapek dapek pantunnyo? Lai. Kok indak kecek indak, jan naniang, eh. Ado lah den tunggu, eh. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh sudah tu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayam goreng restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kalau jadwal lai sasuai, malam kini kito batamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita sebaik-baik kejadian. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Dan diutusnya rasul yang sejenis kita, memberi kabar gembira dan peringatan. Agar itu Rasulullah mempunyai referensi yang kuat, wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Diturunkannya kepada Rasul itu kitab yang benar. Apa gunanya kitab itu? Liyursyidun nasa ila sabilil huda, untuk membimbing kita kepada jalan yang benar dan petunjuk. Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur, dan akan mengeluarkan kita dari alam yang gelap kepada alam yang terang benderang. Semoga puji-pujian kita tadi diterima oleh Allah sebagai sanjungan tertinggi kepada Allahu Akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Setelah itu kita berselawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Al-Muawanah Kabun, yang dihormati Bapak Kepala Desa, Bapak Anggota DPRD, seluruh niniak mamak, suku Melayu, suku apa saja yang berada ditakdirkan Allah mengais rezeki di Rokan Hulu ini. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu yang terdiri dari niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak kami sadonyo sehat walafiat. Kita doakan alim ulama yang sekarang sudah menjadi jenis makhluk langka. Apalagi ada ulama yang kokoh pendiriannya, yang selalu bertahan akidahnya, ada yang dipenjarakan orang. Maka ulama itu makin hari makin berkurang. Saya berharap bapak dan ibu, anakku pasangan muda, jadikanlah anak kita dididik di pondok pesantren, karena dia nanti yang akan menjadi ulama masa depan. Biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, ilang niniak baganti mamak, warih ka jatuah ka kamanakan. Maka anak-anak kita itulah yang akan menjadi ulama masa depan. Tidak ada pangkat yang semulia itu di sisi Allah. Kata Rasulullah, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama itu pewaris para nabi. Kita doakan ulama yang berpendirian teguh, ulama yang selalu istiqamah, ulama yang selalu membagi ilmu, diberikan berkah oleh Allah dunia dan akhirat. Amin. Juga tidak lupa salam hormat kami kepada ibu-ibu. Yang pertama, ibu-ibu PKK. Yang kedua, ibu-ibu Dharma Wanita. Yang ketiga, ibu-ibu Wirid Yasin. Yang keempat, ibu-ibu Majelis Taklim. Juga tidak saya lupakan ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya disebut bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tadi kami disuguhkan oleh bundo kanduang makanan kapalo gulai masin, kapalo bawang. Mudah-mudahan ibu-ibu yang terlibat membikin itu dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Ya. Kemudian yang kami harapkan, anak-anak kami, generasi muda, putra dan putri, harapan kami sangat besar kepada kalian, nak. Kutiko kalian lahia, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Gunonyo asam kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno kalian kami gadangkan, ka ganti badan kok tuo. Kami berharap, jauhi narkoba, jauhi minuman keras, jauhi LGBT, jauhi segala macam perbuatan-perbuatan yang menjadikan masa depan suram, kemudian mati pelan-pelan, setelah mati masuk neraka. Hindarkanlah diri kalian dari segala macam dosa yang sekarang tidak diseludupkan lagi narkoba itu, tapi galeh sebagian kawan oknum. Ya kan? Di Sumatera Barat, bapak-bapak, kaum muslimin, nan paliang tinggi nan kanai itu. Maka berhati-hatilah kita. Ini adalah racun dunia yang akan menghancurkan masa depan. Mudah-mudahan pemuda rajin ka surau, membaca Al-Quran, menghafal Al-Quran, sering wirid pengajian, melakukan pekerjaan yang positif. Mudah-mudahan pemuda ini dapat berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara yang kita cintai ini. Amin, ya Rabbal. Sebagai dasar kajian kita pada malam ini, saya dulu ketika akan menikah, yang jadi P3N itu guru saya di didikan subuh. Tantu bapak ibu batanyo, "Tahun bara Buya didikan subuah?" Ya kan? Ambo didikan subuah tahun 58. Di ma Pak Desa ko? Di ma anggota DPRD? Tahun 58. Ya kan? Nah, nama beliau guru saya di didikan subuh itu Pak Zulkifli. Dia itu anak pisang dek urang gaek ambo. Jadi setelah saya menikah, akan menikah di tahun 78, itu yang menjadi kepala KUA itu beliau. Beliaulah yang memfasilitasi pernikahan, dan yang menikahkan saya apak tuo dari urang rumah, karano ayah urang rumah ko lah maningga. Nah, jadi pak tuonyo nan manikah. Saya ingat apa ayat yang dibacakan oleh Mak Zulkifli itu, kami bamamak. Surah An-Nisa ayat 1. Untuak a itu kito ulang malam kini? Manusia ko banyak nikah pandai, babini pandai, balaki pandai, ti ayat ko ndak nyo dalami. Saketek tasingguang, carai. Saketek tasingguang, carai. Saketek tasingguang, carai. Lah tigo kali carai. Lai buliah jo baliak lai? Indak. Kalau mereka dibiarkan bergaul seperti itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, maka negeri ini akan dikutuk oleh Allah. Jadi pasangan-pasangan nan lain, ya kan? Kalau ambo ndak ado lai bini, lah mati. Mati lah, carai bana, carai tambilang namonyo. Ya kan? Coba kita baca ayat ini dulu, kita terjemahkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zaujaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana alaikum raqiba. Simak artinyo dek, Bu. Mako ibu jan mintak-mintak carai ka suami. Bara nan pamberang suami tu saba, Pak. Wahai manusia yang mengaku bertakwa kepada Allah. Bertakwalah kamu kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu. Jadi, diri yang satu itu siapa? Adam. Adam itu dari apa? Wa bada'a khalqal insani min tin. Dan dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Jadi, Nabi Adam itu, Pak, baruntuang awak dari beliau. Baitu, nyo ndak ado ayah, ndak ado ibu. Ya, tak ada. Maka Nabi Adam itu ketika punya uang, ketika punya penghasilan, ndak ado bisa mambantu urang gaek, urang gaeknyo ndak ado. Nyo lansuang dari tanah. Ha. Di awak ado urang gaek, ndak caliak-caliak, tingga tu di rumah bini taruih. Samo jo baluik masuak lukah. Ndak kalua-kalua. Beruntung kita sebenarnya punya ibu dan ayah. Nabi Adam tidak. Ah, jadi Nabi Adam tu tamanuang-manuangnyo. Jo sia ka mangecek, awak sorang sajo. Di dalam hati saja dia ingat, "Ya Allah, kalau saya seperti burung ini," nampak dia burung sepasang, "tentu hati yang risih ini akan gembira, ya Allah." Allah itu Maha Tahu. Nyo suruah Nabi Adam ko bapiciang. Ha, piciang Nabi Adam tu. Tangilu tulang rusuak sabalah kida. "Bukaklah matamu," cek. Dibukak mato dek Nabi Adam. Lah ado sapadurisi rancak sabalah kida duduak. Barancaknyo, pipinyo pauah di layang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai. Sampai sinan sajo, nan di tangah ndak buliah diuraian. Nan di bawah sakali buliah. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi, pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Ndak ado urang di kabun ko sarancak itu. Lansuang diawai dek Nabi Adam. Iko laki-laki ko memang suko maawai. Apa kata Allah? "Jangan, engkau belum nikah." Ah, dinikahkan. Jadi, Siti Hawa itu dari diri yang satu diambil bagian tubuh Nabi Adam, tulang rusuk sabalah kida. Ko harus dipahami ciek lai, Bapak, bagi awak suami, jan carai ka carai sajo, Pak, jo bini. Saketek batangkanyo, jatuah carai. Lai tadanga dek Apak tu? Jangan. Bini awak tu dari tulang rusuak bengkok, Pak. Kalau dipadia sajo nyo bengkok taruih, kalau dikarehi nyo patah. Jadi, hati-hati dengan perempuan. Ya kan? Nah, ketahui itu bagi seorang suami semuanya. Pindah jan babini. Lai tadanga Apak tu? Iko babini nak iyo sabanta bini baru carai. Ya kan? Apa kata Allah tadi di dalam ayat ini? Pelihara hubungan silaturahmi. Jangan mudah tersinggung dengan istri kita. Jangan mudah tersinggung dengan suami kita. Pelihara. Karena kamu saling membutuhkan. Tasaalun. Kamu saling meminta. Ah, kalau lah carai tigo kali, ya kan? Ndak bisa aja minta lai jatah awak. Ndak bisa lai, Pak, badoso, harus dibateh dek laki-laki lain lo. Yo, kalau namo lah laki-laki tu mancaraian sudah nyo nikahi. Nyo nikahi bini awak nan talak tigo tu di laki-laki lain, ya kan? Ha, nyo ndak mau mancaraian lai, katuju nan inyo, awak lah itu sajo, awak lah arok jo. Atu jan mudah-mudah sajo manjatuahan carai. Lai dapek dek Apak pantunnyo? Lai. Kok indak kecek indak, jan naniang lah. Ado lah den tunjuak. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh sudah tu kan. Jadi, Al-Quran sudah cukup memberikan pedoman, awak nan tak amuah mancaliak. Babini tu ndak ringan doh, Pak, baban ini. Iya. Baban ini tu dipikua atau dijinjiang? Dipikua, Pak, tabungkuak bawak dinyo tu. Ambo salamo babini antah bara pitih untuak inyo. Kini ibu dan bapak. Kini nyo ndak ado lai. Ndak ado pitih kalua untuaknyo salain dari sadakah. Kini walaupun nyo ndak ado, ambo ndak ria ko doh. Satiok basadakah tu sabagian ambo niaik untuak ambo dan untuak inyo. Karano inyo mandampiangi ambo salamo 42 tahun 3 bulan. Ado urang batanyo, "Pak, Buya kan ustaz, ado ndak bacakak jo bini?" Kalau ado urang bacurito, Pak, ambo ndak ado bacakak jo bini, itu bohong. Bohong. Bianyo habaib, bianyo buya, bianyo kiai. Baa mangko bisa kito cekcok rumah tangga tu, apak lain, mandeh lain, suku lain, kampuang lain, tabiat lain. Nan ciek lamak dinyo kambek, nan surang lai lamak dinyo pario, basalisiah paham deh. Ndak ada. Nah, ini. Bu, ambo lah jadi ustaz. Talambek ambo pulang karano mangaji duo. Sudah magrib ciek, sudah isya ciek. Lah putiah mato den, indak pulang juo uda, kok jatuah geno den. Urang Bukittinggi kan cito ngecek. Atau manjawek, hanyo tagang lah tu. Nyo dindin pungguang ko di lakang, jo tangan tu. Ambo aniang se ndak ambo lawan. Biko sore-sore lah turun darahnyo tu mungkin, nyo datang dari lakang. Nyo uruik-uruik pungguang. Da, maoh se den yo, Da. Lah talonsong se muncuang den ka Uda cako. Ah, sampai anak limo. Kalau pamberang ambo, panyingguang ambo jatuahan carai, lai sampai anak limo. Eh, ndak. Ko untuak nan mudo-mudo ko, pasang-pasangan muda ko. Berbahagialah kalian suami istri, wahai anak-anakku pasangan muda. Kalian yang lahir tahun 70, yang lahir tahun 80, yang lahir tahun 90, itu anak-anak saya semua. Saya yakin ananda sudah ada yang punya putra-putri tigo. Kalau sorang awak maurus anak ko payah. Payah. Tapi kalau awak baduo maurus suami istri tetap bahagia, semuanya jadi ringan. Iya kan? Iyo tu, Pak Ustaz. Ha, kito ambiak contoh. Contoh ko lah ambo uraian di YouTube ko mah. Tapi bialah ambo ulang malam kini baliak. Ya kan? Ado tigo bangsa burung, ya kan? Yang satu bisa kita tiru, yang tiga lagi tidak. Ini masalah berumah tangga. Ya kan? Kaum muslimin, siko kan banyak kabun sawit. Ado ndak ibu bapak basuo di kabun sawit ko buruang puyuah? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Tigo jarinyo atau ampek? Nah. Jari puyuah tigonyo, Pak, ndak ampek doh. Abang mangko jarinyo tigo. Kaum muslimin tapijak di kabau dulunyo. Apo tu, Cik? Makonyo puyuah kalau mambuek sarang tampek batalua, ndak di ateh kayu doh. Karano kalau di ateh kayu, tapaso inggok mancakam. Mancakam tu jari harus ampek, ciek ka lakang, ka muko tigo. Adek jarinyo tigo, ha, ndak bisa nyo. Ka muko satigo tu, ha, ndak bisa mancakam. Makonyo dalam samak batalua. Walaupun nyo pandai tabang. Jadi sarang puyuah tu dalam samak, Pak, ndak di ateh kayu. Bara talua puyuah tu ganjia. Kalau ndak tigo, limo. Kalau ndak limo, tujuah. Kalau ndak tujuah, sambilan. Lah sampai taluanyo tu ndak ado nan ka kalua lai, induak puyuah nan batalua tu ilang. Ilang sajo. Alah itu si kecek puyuah jantan ko dalam pamatang. Kamalah bini den tadi. Ari paujan, talua ka diarami, inyo ilang. A kato Apak Puyuah ko, "Ya Allah, beri saya kesabaran dan kekuatan, ya Allah." Sebenarnya telur ini adalah kerja sama kami berdua. Karena istri saya nggak ada lagi, ndak tahu ke mana perginya, biarlah saya yang mengerami telur ini. Jadi Apak Puyuah ko saba. Jadi Apak kalau lari bini, saba awak mangasuah anak. Tiru Apak Puyuah. Jadi tinggal anak, tambah tenang. Ya kan? Nyo arami talua ko dek Apak Puyuah. Sambia maaram nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga Apak Puyuah maimbau bini ko, Pak. Siang malam tu. Nan puyuah batino ko ndak pulang. Sampai talua ko manateh. Lah baraja anak ko tabang jo tagak. Batanyo, "Pak, awak caliak buruang lain ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Iko lah nak, amang ilang dak tantu rimbo. Mati dak tantu kubua, kama ka apa cari nak. Saba sajo nak, apa akan lai." Ndak ibo Apak mandanga rato Apak Puyuah tu. A kama induak puyuah tu, Ustaz? Mancari laki lo ciek lai iyo gata. Lah ado lakinyo, laki je lai. Itulah induak puyuah. Jan ditiru itu, lai tadanga di kalian tu. Dari Balanti ka Painan itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran itu nan gadang sansaronyo. Cubolah. Kok indak bagaduah saliko. Bitu jo. Jadi jan ditiru Apak Puyuah ndak nak. Anak-anak ambo nan padusi ko, anak mudo-mudo ko, pasangan mudo ko. Jan ditiru induak puyuah ndak nak. Apak-apak ko ado nan salah, Ustaz? Ado. Maniru apak ayam. Kalau puyuah nan salah, nan batino. Kalau ayam nan jantan. Ayam jantan ko gagah, Pak. Susuah di kakinyo tu panjang runciang. Ranggahnyo merah tinggi. Bulunyo labek, rambainyo rancak ka bawah. Kukuak balenggek. Ku, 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 u, u, u. Ayam batino tapadayo mandanga kukuak ayam jantan ko. Inyo iyo santiang lo manggoda. Dapek jaguang ciek tu, nampak ayam batino nan bakilek bulu. Anyo umpan. Ayam batino ko mandakek ka inyo. Dek nyo umpan jo jaguang. Ya kan? Anyo sampai niaik. Nyo gareseh ketek lo. Cium. Cium. Ayam batino ko barandahan se badan. Dek acok batamu jo ayam jantan ko batalua. Lai sayang ayam jantan tu ka ayam batino, lai malakik maramnyo, Pak. Bia ayam jantan di Ujuang Batu, bia di Koto Lamo, bia di Kabun, bia di Tandun, samo se parangainyo tu. Asa lah maram bininyo, ndak ado nyo agiah balanjo tu. Pulang se mancaliak, ndak ado doh. Bab itu, bini ayam nan lah maram ko bulu lah tangga. Badan lah kuruih, amo lah banyak, baun lah batuka, ndak katuju dinyo lai. Anyo aram misalnyo talua di ayam batino ko sorang. Nyo tahan jo buang-buang aianyo, "Ya Allah, bantulah saya. Suami saya ndak pulang-pulang lagi, ya Allah. Engkau Maha Kaya, ya Allah. Jadikanlah telur saya ini menetas semuanya, ya Allah." Manateh taluanyo 20 butir, jadi ayam talua tu satu. Lah agak gadang anak ayam ko, lah pandainyo mangakeh. "Ma, ma papa awak, Ma?" ceh. Ah, jan ditanyo jo papa tu lah, ceh. Papang tu urang kalera macam. Aduh, pulang-pulang. Balanjo nak yakin. Ama ka lai pandai mangakeh. Asa mangakeh mama nak, waang pasti cotok. Tapi kalau mama ndak pandai mangakeh, anak akan cotok. Saba sajo. Akhirnyo nampak jo suami juo di simpang jalan Kaduri ko. Lai sehat se Uda? Ambo ndak pandandam doh, Da. Pulang Uda mancaliak anak se sabanta jadi. Kok ndak ka Uda agiah balanjo, ndak lah, den pandai mangakeh. Kecek ayam batino ko. Anyo pai, oi, nyo bae pantun rabab pasisia di ayam jantan ko. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja, Pak. Iya kan? Kalau laki-laki sarupo itu, barati nyo apak, ah? Jadi semuanya tidak baik. Kalau suami istri itu ndak ada titik temu untuk cocok membahagiakan rumah tangga, ya kan? Tapi kalau kita saling sabar, kemudian di rumah itu kita salat berjamaah, ya kan? Anak-anak akan terbiasa di belakang, terbangunlah rumah tangga yang agamis, penuh dengan keseriusan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pasangan-pasangan muda, hati-hati, nah. Ndak rancak awak maurus anak surang, rancak jo suami. Suami. Begitu juga, Pak. Dituka na bini, Pak. Dapek nan labiah jahek dari bini nan lamo. Nyo cilok kartu kredit apak bagai. Ya kan? Nyo bautang satiok lapau, apak lah nyo tuntuik sado urang lapau. Nyo samo jo pariuak tirih. Kalau pariuak tirih, Pak, bara nan ka masiak kayu di tungku lamo tu, padam se api. Nah, kalau bini parutang, ah, tu habih sagalonyo. Jadi, nan kecek awak, kaum muslimin, manuka bini ko, kok lai ka elok. Tapi rupo samo jo makan limau bali. Iya kan, jolongnyo manih, sudah tu paik. Iya kan, ka baliak ka bini lamo, lah talak tigo. Iya kan? Ini. Jadi, semuanya harus dipikirkan sematang-matang. Ndak ada lagi. Sebab orang sabar mengurus semuanya. Innallaha ma'as sabirin. Sia nan ka ditiru saba tu, kalau pakaro rumah tanggo ko Nabi Ayub, Pak. Nabi Ayub tu kan sakik badannyo bolek. Iya kan? Takuik urang panyakik tu ka manular, dipindah lo ka dalam hutan tingga. Akan butuh perawatan itu seorang suami yang sedang sakit seperti itu. Tapi tigo bininyo minta carai. Dah, ko ayam Uda ndak batalua ko doh lai. Ndak ado nan ka diarok ko doh lai. Uda ndak bapancarian lai, badan lah sakik, a nan ka kami arokan. Carai sajolah kami. Apa kata Nabi Ayub? Tersinggung beliau tidak? Beliau senyum. "Alhamdulillah, kalian lai minta carai. Sabananyo di ambo takana itu, tapi ambo takuik ka Allah, alasan indak tapek. Kalian urang elok-elok sadonyo." Ya kan? Tapi kalau kalian yang telah minta, karena memang belanja nggak ada lagi, saya jatuhkan talak hari ini. Cuma abang bapitaruah yo. Ah, pitaruah abang, kok sampai dah cari suami nan cocok. Ndak rancak awak mudo ko menjanda. Rancak jo kacang bajunjuang, rancak tabuahnyo taratur. Iya kan? Nah, adek sabarnyo Nabi Ayub ko, Pak, segala godaan setan ndak mempan, akhirnya disehatkan oleh Allah. Setelah beliau sehat, beliau berusaha baliak. Nyo bae baladang korma, batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo co bintang timua, Bungo jatuah putiak kalua, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok di nan maha. Banyak urang mambali buah kurmanyo. Lansuang nyo buek lo toko baliak, manggaleh lo baliak. Bakabun iyo, manggaleh iyo. Ndak sampai 2 tahun lo, kayo Nabi Ayub ko baliak. Ah, rupo jando tadi ndak dapek laki doh. Ah, datang ka Nabi Ayub baliak, "Bang, maafkan kami yo, Bang. Sabananyo kutiko abang sakik dulu, kami marawat abang. Tapi kami lah kilaf, Bang. Kami mintak carai, rupo sudah carai jo abang, ndak dapek suami dek kami. Karano abang lah kayo baliak kini, lah sehat, tarimolah kami baliak." Ah, kalau bapak Nabi Ayub, Pak. Ah, kecek kau. Kutiko sakik den sari baitu kau. Kini baliak nan kau arok pitih den nyo yo. Tapi Nabi Ayub ndak begitu. "Alhamdulillah, pado mancari jalan lain lo ambo rancak kalian kami tarimo baliak." Ah, itu sabarnyo, Pak. Iya kan? Nyo tarimo bininyo nan cuitu tu baliak. Nah, tapi bagi Nabi Ayub itu coba. Ndak talok di kami sasaba itu doh, Ustaz. Indak lah. Sasaba karambia tiru. Ba karambia, sajak dari arai sampai jadi santan marasai, pi namonyo ndak tasabuik sudah tu. Arai babungkuih jo kalupak, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko pancetak kue bainai. Kok kancang angin jatuah ka bawah, kok sampai jadi mumbang tupai manuju. Nan jatuah di tupai ndak jadi karambia. Kok dapek jadi karambia marasai. Urang manjek karambia ko ndak ado nan elok doh, Pak. Batangnyo panjek, palapahnyo ka duduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geleang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai ado urang manurunan karambia jo tali tu? Nah. Mujua karambia ko lai pakai sabuik, ko indak lansuang pacah tampuruang. Ah, sudah tu disulo jo basi tajam runciang. Ah, tingga tampuruang sajo. Dibawo badan ka ateh rumah, lah arok ka diawetkan dalam kulkas. Tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, pungguang ladiang nan dinantian. Balah duo badan, nyo saba, ndak ado maaduah saketek. Sabar. Nah, kalau kapiang duo badan, alah barakhir pandaritaan sinan. Alun lai. Lah tasanda kuburan di balakang dapua, jo motor listriknyo jalanan. Sabalun tatampuruang dak nyo antian. Sudah tu tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo. Nyo rameh di urang jo aia angek. Alah jadi santan badan. Santan ko dijarangan di kuali. Sadang manggalagak-galagak, manahan angek api, nyo masuak lo di urang lado. Nyo masuakan sipadeh langkue. Nyo masuakan bawang putiah, bawang merah. Nyo masuakan daun ruku-ruku, nyo masuakan daun salam, nyo masuakan daun kunik. Lah anguih-anguih santan ko. Diapak kok talok itu antahlah. Iya kan? Alah harum iko kanai bumbu tu, hanyo masuak urang dagiang lah, kanai ikan. Lah masak beko batanyo tetangga, "Ni, harum bana gulai uni, a uni gulai?" "Ayam," cek. "Ah, gulai ayam." Lai tasabuik jo karambia tadi, nan marasai sajak mulai tadi. Ndak ada namanya, hilang di sana. Gulai ayam, gulai dagiang, ya kan? Kalau ndak sato karambia, Pak, asam padeh namo. Tapi namanya ndak disebut lagi. Ah, kalau sasaba karambia ko, Pak, jadi suami, ya, ndak ka carai tigo. Picayolah jo den. Ya kan? Ko indak saketek tasingguang, jatuah carai. Tu dek ndak saba. Diagak-i di awak, bapak-bapak, baso kalau lah carai tigo, indak na curiga masarakat, bapak-bapak, mandatangan bala ka dalam kampuang kalau awak bagaul jo. Tapi kalau lah tahu kaum muslimin, masyarakat laweh, kaum muslimin, dipadia sajo, mako kanai kutuaklah kampuang. "Man ra'a minkum munkaran," jika di antara kamu melihat yang mungkar, "falyughayyir biyadih," cegahlah dengan tangan. Siapa? Ya, aparat-aparat yang kita tanam di kampung kita ini, yang didahulukan salangkah nan ditinggikan sarantiang, harus action. Jangan dibiarkan orang berbuat maksiat. Suami istri tu kalau lah carai samo jo urang lain, bah. Apak kok batamu jando lamo, jan apak cium jo. Ndak halal tu lah. Jan kecek awak ko punyo jando lamo, tak baa dicium-cium saketek. Jangan. Perempuan itu kalau sudah ditalak, ndak ada hak kita lagi. Ndak ada. Samo jo urang lain. Ya. Nah, duo. Nan katigo, jan ditiru barumah tangga sarupo itiak. Tadi puyuah jo ayam. Itiak ba, Ustaz? Itiak ko, Pak, ambo gubalo itiak maso ketek dulu. 12 ikua nan batino, Pak, ciek nan jantan. Bara kuaiknyo itiak tu, Pak. Kalau bunyinyo raso-raso ndak ka kuaik, itiak jantan tu bunyinyo model itu sajo. Ikuanyo ngeleng-ngeleng. Tapi ciek itiak jantan 12 bininyo. Lah sudah bininyo nan 12 tu batalua, batanyonyo, "Diak, lah sudah batalua?" "Alah, Da." "Bara talua awak?" "10, Da." "Awak?" "Ambo 10, Da." Ah, 12 bininyo masiang-masiang 10, 12, bara banyak taluanyo tu. A nan kecek itiak jantan ko, supayo talua ko manateh jadi anak itiak, maramlah kalian lai, cek. Wajar ndak suami mangecek baitu? Wajar. Rupo itiak batino ko bacilalek di bibia sadonyo. Mantiak, bijak, durako ka suami. Lah sapadiah tu ikua den batalua, den jo ang suruah maram. Waang lah maram, cek. Yo, palawan bini itiak ko, Pak, ka suaminyo. Ai itiak jantan ko nyo sorang, jadi ka tarami talua sabanyak tu. Hanyo sarayo ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah, ndak tahu. Abah tarimo lo marami talua itiak. Lai manateh 3 minggu? Ndak. 5 minggu mangko manateh. Iya kan? Lah kuruih badan induak ayam. Kutiko kalua dari talua anak ko, lamo induak ayam ko tamanuang mancaliak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. Apak lai tahu bahaso Muaro Paneh, Solok? Nyo manyabuik teh tu kareh, teh. Wah, tamanuang ka, dek awak cotok awak runciang, dek nyo picak. Dicubo maaja anak tadi mangakeh dek ayam, anak ko masuak aia. Lah payah se maaja mangakeh, anak baranang masuak aia. Lah tipih kuku induak ayam ko mangakeh. Nan anak ndak amuah sato mangakeh tu, sabab nan tarami talua. Jadi ibu caliak-caliak dulu nan ka diarami deh. Jan sembarang maram. Kan, talua awak ko talua itiak. Lamo-lamo apak itiak jo induak itiak nan tak batangguang jawab tadi, ko kaduonyo salah ko. Apak itiak, induak itiak samo-samo ndak batangguang jawab. Lamo-lamo awak ko tu gaek, samo jo ambo kini ko, Pak. Ya kan, jolong pensiun 58 tahun. Lah 15 tahun pensiun. Apa tambah lah, lah bara umua kini. Ya kan? Jadi ya tambah lamo, tambah lamo, tambah lamah badan. Ndak tambah kuaik, Pak. Iya kan? Ah, jadi apak itiak tadi gaek. lah mulai sakik-sakik. Induak itiak gaek, lah mulai sakik-sakik. Sia nan ka mamaliaro? Anak tadi ndak diabehan, awak ndak batangguang jawab ka anak. Ah, supayo jan mati parcuma, sia itiak jo induak itiak ko, anyo gulai ijau dek urang. Nyo dabiah lo nyo gulai ijau. Ah, itu sababnyo itiak tu digulai ijau, karano nan ka mamaliaronyo ndak ado. Apak nan gilo carai nikah, carai nikah tu, anyo gulai dek anak nanti, caliak. Anak itu ndak akan merasa santun kepada kita karena dia ndak dapat kasih sayang. Nyo, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Kalau kita berbuat baik untuk diri, untuk orang lain, untuk keluarga, untuk istri, untuk suami, untuk anak, kebaikan itu akan kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha," jika kamu berbuat yang jahat, kejahatan itu akan menimpa kamu. Lah bara tadi tu, tigo ya. Supaya rumah tangga kita aman, tirulah Balam babini, Balam balaki, Balam barumah tanggo. Lai ado buruang balam di kabun ko, Pak? Banyak kan? Sababnyo suko tu mandarat, mamiliah makanannyo sabanso merpati tu. Cuma agak ketek dari merpati. Bantuaknyo samo na tu. Agak ketek, cuma rancak balam ko. Di kuduaknyo ko bulunyo rintiak-rintiak. Bunyinyo rancak lo tu, kukunyo sarupo urek siriah, muncuangnyo sarupo urek siriah, merah, ndak pakai lipstik gitu. Bunyinyo bagayo. Tu bunyi balam. Apo mangko balam tu rancak anaknyo, Pak Ustaz? Nyo saiyo sakato suami isteri. Balam tu taluanyo duo nyo, Pak. Tapi nyo ndak kabeh tu kabatulan. Ah, kalau lah maram balam batino ko siko, ah, nyo tan nengok siko, ah. Samo jo urang salat bajamaah baduo. Anyo unian bininyo ka maram. Sanang ndak ati bininyo? Sanang. Jadi, apak sudah sumbayang Isya di rumah jo bini galak-galak lah. Jan main domino jo ka lapau. Lai tadanga apak tu. Bini tu ado lo haknyo galak-galak jo awak, ndak duduak di lapau sajo. Di den dek bini ndak ado lai apak. Indak balanjo se hak bini tu doh, Pak. Padusi ko suko dipuji, Pak. Kalau dipujinyo tu, ah, sasambanyo gue tu, Pak. Tapi kalau apak baupek-upek, nyo agiah tu bawa manci tu, ceko lah. Ibu-ibu baitu pulo. Sabalum kito lanjuikan carito balam tadi, ya. Bu, ibu pernah ndak mambaco curito Fir'aun dalam Quran? Apa perbedaannyo jo istrinyo? Ambo yakin apak ibu siko kini ko pasti samo Islam, taat kaduonyo suami istri. Iyo ndak? Lai kan? Ha. Ibu Aisyah itu istrinya, suaminya kafir. Sudah kafir kejam, sudah kejam membunuh anak laki-laki. Itu Fir'aun itu, Pak. Tapi karena itu jodoh, kata Allah, dilayaninya sebaik-baiknya suami itu, lahir batin. Ndak Islam suaminya tu, malah puncak dari kezaliman Fir'aun itu, "Wa ana rabbukumul a'la," saya Tuhan yang tinggi, katanya. Nyo kecekan dirinyo tu Tuhan. Tapi Ibu Aisyah melayaninya tidak ada berkecil hati. Bu, oh Bu, kalau Fir'aun tu istrinyo Ibu Aisyah tu ka mamasak pagi, Nyo tanyoan dulu ka lakinyo tu, ka suaminyo. "Dafir." "Ah, nan ka lamak samba, Dafir." "Gulai kapalo bawang," kecek tu. Katonyo baitu. Iya kan? "Panggang ikan nila." Katonyo baitu. Ibu-ibu lai cako ka suami? Nan ka lamak tu kan ndak nan maha tu. Iya kan? Yang sasuai jo lidah. Tadi sambalado patai ibu buek ndak tangguang lamaknyo. Apak ko tu batambuah makan. Ko ndak malu di ambo nyo tambuah ciek lai. Ini bapak-bapak. Jadi nan ka lamak tu ndak maha. Di ateh meja makan tu ado cambuik, cambuik untuak malakak kudo bendi, Pak. Nyo tanyo dek Fir'aun, "Eh, sia?" "Iyo, Bang." "Bang Fir." "Ah, gunonyo cambuik. Kalau ndak lamak samba tu, dah cambuik lah ambo jo cambuik ko." Cuitu ibu sia tu. Kalau ndak lamak samba, ah, cambuik ambo jo cambuik tu, bisuak ambo ubah buatan ambo lah. Ibu lai ado cuitu? Malah ibu mangarengkang sajo suami. Ah, samba kini ibu caliak tu lai buah tuduang tu barana udah magiah pitihnyo. Jadi yang penting redaksinya dalam hidup ini. Ya kan? Dah, sabalun Uda batanyo tadi, lah ambo cubo samba tu mah dah. Sadang elok garamnyo. Dah, ikan itu tadi dah, tu ikan baru dapek di batang aia. Lah dinda cubo tadi mah. Sanang ndak ati suami bitu? Laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, yo, Pak. Laki-laki ko tamasuak ambo, ndak barana bedanyo jo baruak Piaman. Asa kanyang paruiknyo, ndak ado nan kareh tampuak karambia dinyo tu, nyo puta sajo. Ni kan. Tapi ibu-ibu hati-hati, laki-laki ko pakai jakun. Ado jakun sikonyo. Ah, kalau ndak pandai ibu maurusnyo, nyo pindah ka nan lain, turun naiak jakunnyo mancaliak padusi nan lain. Jadi malam tadi, Bapak Ustaz, kalah maram iko 10 hari, atau lah tasasaknyo buang aia, lah gerah badannyo ingin mangirai bulu, ingin mangakeh untuak olahraga. Hanyo babisiak sajo, udanyo ado siko, ndak paralu nyo pakai WA dah. Udanyo ado di lakang. Ado ka buang aia ketek dah, cek. Hanyo gantian dek balam jantan, ko pai tabang. Balam jantan ko lo maram nyo, Pak. 10 hari tu. Ah, beko istrinyo tu inggok tu siko. Lah 10 hari lo, kecek balam jantan. Diak, udah ka taciik. Hanyo ganti lah. Sahari sudah tu, talua manateh. Baganti-gantinyo maaja makan, baganti-gantinyo maaja tabang. Atu mangko anak balam tu rancak dia dapat kasih sayang yang sempurna dari papa dan mamanya yang selalu rukun. Ah, itulah yang dipitaruahan Nabi, kawan. Nabi itu ditanyo urang, "Bah, bagaimana rumah tangga engkau, ya Rasulullah?" Ndak mungkin Rasulullah manutup, Pak. "Baiti jannati." Rumah tanggaku sorga bagiku. Ini. Ah, ciptakanlah itu di rumah tangga kita, supaya anak-anak kita, kaum muslimin, terdidik dengan baik. Kalau di Minang, andaknyo rumah tanggo anak kami ko, ya Allah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisah. Ah, itu orang tua kita bercita-cita dan terucap di lidahnya mendoakan kita. Untuk itu, baik yang bakal akan nikah, yang setahun sudah nikah, yang sudah bertahun-tahun berumah tangga, ingat-ingatlah surat An-Nisa ayat 1 ini dan surat Rum ayat 21, surat Yasin ayat 36. Dan kemudian ada lagi ayat berbunyi, saya lupa ini surat apa. Ya kan? Tolong tunjukkan suratnya. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Mereka istrimu perempuan itu pakaianmu, suamimu pakaianmu. Iko nasihat ya, kalau ado suami ananda nyo karajo di Pakanbaru, nah, tu lai dakek jo Karokan Ulu. Tapi kalau karajo suami di Jakarta, awak guru siko, usahoan pindah jadi guru ka Jakarta, sabab pakaian tu mangko rancak lakek di badan. Badan bapakaian mangko rancak, pakaian dipakai mangko rancak. Kalau badan di Jakarta, pakaian siko nyo pakai di urang, Pak. Nah, tu. Jadi harus salah satu, ya kan, mengikuti mana yang lebih mempunyai pengaruh, ya. Ya, suami ananda jadi menteri di Jakarta, ya kan? Ya, ikuti ke sana. Ambo raso kalau jadi menteri suami, indak jadi guru, nah, ndak baa tu. Ndak baa. Gadang gaji menteri. Sadang juragan sawit se lai banyak pitih. Apolai menteri. Itulah tausiah kita malam kini. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Saya doakan jamaah Masjid Jami' Al-Muawanah diberi ketentraman hidup oleh Allah, sawitnya bertambah banyak buahnya, bertambah mahal harganya, bertambah bahagia rumah tangganya, terjauh dari segala macam persengketaan. Amin ya rabbal alamin. Salah ka manusia minta maaf, ambo mohon maaf ka jamaah sadonyo. Dek maaf ambo tu, ah. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Kalau indak datang, tu lah mati ranggai ko. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.